şükür hamdolsun. Yıllar önce Almanya'da yeni geldiğimde Nurettin Bey'in yanına gitmiştim ziyarete. Bağcılar'da oturup. 3 tane kız çocuğu var. Biri 9-10 yaşlarında, birisi 6-7 yaşlarında, diğeri 1,5. 1,5 yaşında oğlan henüz yürüyemiyor. Akranları Evet aynı yaşta olan bebekler yürüyor. 1,5 yaşında yürüyemiyor. Yürüyemiyor. Böyle örümcek dediler ya. Çocuklar Evet, yürüsün diye evet. onun içine Yürüteç. koymuşlar. Yürütmesi için, öğrenmesi için. Böyle bakıyor melül melül. Rahatsızlığı mı vardı hocam? Cansız duruyor. Cansız, halsiz, dermansız, yorgun, Allah Allah. bitkin. Sanki bebek değil de 70'lik nine öyle 70'lik oturuyor. Hiçbir şey nine. yapmıyor. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin. Dedim bu bebek nasıl bebek böyle? Hiç hareket yok, can yok ya. Dediler ki biz de anlamadık. Biz de çözemedik. İlaç veriyoruz, hastalandığı zaman ilaç veriyoruz. Dedim Doktora da götürmüşler değil mi hocam? Tabii. İlaç veriyorsunuz ondan oluyor dedim. Çocuğu çökertmişsiniz. Bağışıklık sistemi çökmüş. İlaç vere vere çocuğu zehirlemişler. Çok kötü. Ondan sonra çocuk canlanmıyor, çocuk yürümüyor, çocuk konuşmuyor diye İyice bebek robotlaşmış. yani üzerine titriyorlar ama böyle bakıyor bebek. Dedim ki ben onu şimdi 2-3 hafta içerisinde dedim harekete geçecek, göreceksiniz. Ne tavsiye ettiniz hocam? İksir, Gökçek iksir. Ha bu Cemre iksir. Bu yeni ürünümüz Cemre iksir. Bu Evet. düşük tansiyon olan bayanlar için genellikle düşük tansiyon içeren için normal bu iksir, Gökçek iksir. Bu küçük bebeğe dedim ki her gün günde 3-4 defa veya verebilirseniz 5 defa içebilirse bir tatlı kaşığı, içemezse bir miktar su, içemezse bir çay kaşığı ama mutlaka vermek gerek. Şimdi sizin ürünlerinizde şöyle bir özellik de var hocam. Tamamen doğal olduğu için 1,5 yaşındaki bebek dahi rahatlıkla içebiliyor bunları, kullanabiliyor. Hiçbir yan etkisi, zarar asla yok çünkü tamamen doğal. Doğal yani. Kimyasal hiçbir madde yok içerisinde. Yok. Yeni doğan bebeklere dahi verilebilir. Çok güzel. Şimdi benim 4 numara oğlum yeni doğduğunda hastanede. Allah bağışlasın. Sağ olun. O zamanlar zatürre yakalandı, hastanede kaldı. Yani hemşireler bakmadığı için çocuk hastalandı. Artık çeşit antibiyotik veriyor doktorlar. Evet. Hemşire dedim ki Frankfurt Üniversitesi Hastanesi'ne şu raporu ver bir bakayım dedim. Yasak veremem dedi. Sen ver dedim. Ben kimseye göstermem bakarım. Dedi ki ben görmemiş gibi davranayım dedi. Çok güzel. Gizlice rapora baktım ki 4 çeşit antibiyotik veriyorlar. 4 çeşit antibiyotik. 4 çeşit Kaç yaşında hocam? Yeni doğdu. Yeni doğdu daha. Yani zatürre yakalandı. Çocuğa dikkat etmeden üşüttü, hastalandı. Çocuk halsiz, dermansız, yorgun, bitkin böyle yatıyor. Baktım kurveye ki Allah Allah hiç düzelme yok. 2 hafta geçmiş, 3 hafta geçmiş hiç düzelme yok. Hala da sürekli ilaç veriyorlar. Yeni doğan çocuğa bu kadar ilaç verilir mi? Verilmez. Ben dedim ki bunların ilacıyla bu çocuk Allah korusun gidecek. Ben bunu ne yapayım? İksir gizli onlardan 4-5 damla birazcık suyla gizli verdim. 4-5 gün sonra çocuk böyle avuç dolusu balgam kustu. İçindeki o Akciğerdeki şeyi attı yani. İçindeki balgamı böyle avuç dolusu balgam attı. Böyle zamk gibi yapışkan bir madde çıktı. Çok kötü. Evet. Antibiyotikler hiç işe yaramadı ama bizim bu ürünü aldıktan sonra kustu. Hocam bu iksiri içirmeseydiniz şayet Allah korusun. o daha da çoğalacaktı değil mi? Allah korusun. Ve O atamayacaktı zaman da Allah korusun. Yani bugün sadece sizin çocuğunuz değil astım değil, birçok amfizem bile insan, olabilirdi evet yani. birçok Allah insan korusun aynı dertten müzdarip. Tabii çok kötü Allah korusun. Yani. Çok şükür ki Çok şükür ben hocam. o zamanlar böyle bir ürüne sahiptim. Şimdi ben ona elleri, ayakları buz gibiydi çocuğun, ısınmıyordu. Dedim ki hanıma bak bu çocuğun elleri, ayakları buz gibi ya. 10 dakika, 15 dakika sonra pamuk gibi olacaktı. Nereden biliyorsun? Çünkü balgam attı, oksijen alamıyor vücut. Evet. Oksijen alacak, enerji yakacak oksijen, glikozu, Bir yerde enerjiye kanı da dönüşecek. temizlenecek. Enerji yok. Evet. Kanı yok, kan yok, kan ısınmıyor. Yani kanında enerji yok. Hücreler bu kan, oksijen kandan hücrelere ulaşacak. Hücrelerin Tabii içerisinde mitokondri denen hücre merkezlerinde mini atom santralleri gibi veya soba gibi çalışan glikozu yakarak enerjiye dönüşen merkezler var. Evet. Bu merkezde oksijen gitmiyor. Balgam tıkalı olduğu için akciğeri.
Maalesef. Biraz sonra 10-15 dakika sonra elleri pamuk gibi olacak dedim. Ya nereden biliyorsun Isınmaya dedi. başladı mı hocam? Evet 10 dakika Çok güzel. geçmedi. Elleri ayakları sıcak oldu, pamuk gibi oldu. Şanslı ki sizin gibi bir babaya sahip. Hamdolsun. O zamana kadar ben o dakikaya kadar Türkiye'de işlerim var gidemiyordum. Yani bekliyordum. Dedim ki artık ben Türkiye'ye gidiyorum. Yarın dedim çocuğu eve gönderirler. Ben gidiyorum. Yani hadi iyi çocuk günler. iyileşti. Ne kadar sürede iyileşti hocam çocuğunuz? 4-5 gün verdim. Fazla 4-5 değil. günde 4-5 gün. o ciddi rahatsızlığından tabii, tabii. kurtuldu. Kaç tane antibiyotik verdiler? Kötü oldu, kötü oldu. Bu ürünü kullandıktan sonra avuç dolusu balgama attı. Çok güzel hocam. Hamdolsun. Kısa Çok sürede geçmiş olsun. iyiliğine kavuştu. Nurettin Bey'in de o 3 kızı en küçüğü halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, perişan çocuk etmişler. İlaç vere, antibiyotik vere. 1,5 yaşında daha çok küçük bir Perişan etmişler. İksiri, 3 hafta iksiri verdik. 3 hafta sonra tekrar ziyarete gittim. Nasıldı hocam? Böyle cin gibi dönüyor. O Çok örümceğin ciddi bir içerisinde, değişiklik. tabii cin gibi. Ne oldu buna Maşallah. dedim. Vallahi ne olduysa bu iksirden oldu. Allah senden razı olsun dediler. Bu en önemlisi hocam bence. Bir insanın evladıyla ilgili hayır duası almanız bence en önemlisi. Evet inşallah dualar sayesinde cennete gideceğiz.